Bee wuntaŋa sokam zaa ni maasimaasim ma nya sokam di sam. Ti na kpalim tuɣisiri ni ti tiliginsim lahabali baŋsim maa. Ni zuna ti baŋsim maa zaŋ tɔbili nyɛla Yakubu beebu, Yakubu ti yɛn baŋsila Yakubu beesigu. Ni bunsɛsa pam beni ka ti ni baŋsi zuna ti zaŋ alizarisa n-laɣim taaba ti ni baŋi Yakubu beebu ŋɔ nyɛ Sem. Ti ni baŋ Yakubu beebu daa nyɛla Yakubu nyaa yɛdanira. Ni ti mi ka Yakubu daa nyɛla jia n-nyɛ o ŋɔna ni Esua ka Isaaku daa dɔɣi. Ni o bebu ni buna pam daa niŋya o bebu ni. Ni ba daa dɔɣi o saansia, hali ban daa dɔɣi o tamsia maa zasa o daa zabiri o talaani maa ni hali ni ba yimna. O daa boora o nya ŋɔn daa nya kpeema ni o daa yina ka zala o beli maa dunni. Ka lala taabu yuli maa gbini nyɛla ni Yakubu maa gbinni Hiburu ni nyɛla ŋɔn ka ba dɔɣi ku zali o beli gbali. Ni lala taabu yuli maa din kaya, lala taabu yuli maa din kaya ka nya yu nyaɣisili bɔzugu. Ni yuli maa gbinni wulisira hoo so ŋɔn yomsiri niriba ni o zaŋi ban mali bunsia. Lala taabu nua ka Yakubu daa nya, o daa yomsi o beeli ka diya o bi kpeem tali maa. Ni wula ka Yakubu beebu maa bee o dɔɣim yɛla wa wulisi ti? Ti zasa, di wulisi ti ni ti zasa nyɛla ban ka ninsal dɔɣi, ti zasa nyɛla ban yomsiri niriba, ti zaasam nyɛla ban tumdi taali. Ni lala taabu nua nyɛ dede, hali ban dɔɣi ti na ka ti nya ban tumdi burigiri maa, sai ka ti zabiri ni bee sai ka ti moori ti yɛn niŋ shɛm n-nya neesim maa bee n-nya Naawuni naam. Ni n-teei ni yɛli ni ninvuɣ shɛba ban kam zasa nya taali tumdiba, ba bɔsi yɛn nya wula ka n nyɛ ŋɔ? Wula ka n tum ni beri? Lala taabu bɔhisigu maa yi chana i bebu ni, i ni nya so sia nyɛ yɛdɔla ka nyɛ n-kasi. Ni hali o dɔɣim maa ni, Naawuni daa yɛliya ni kpeem la ni n-jeem bia la. Ni Esua n-daa nya ningbina ni bia la, ŋɔni mi ni nya kpeem la, ka Yakubu mi nya bia la siini bia, ŋɔni mi ni gba nya bibil saani. Ni pɔi ka Adam daa lu ninsal daa lu o beebu ni bee ka pɔi ka Adam daa burigi Naawuni noli. Naawuni daa maali ninsal ni dɛdɛdɛ. Naawuni daa maali ninsala siya ka o niŋ beni. Ni amaa Adam ŋɔ daa burigi maa zugu, Naawuni daa yi chɛ ka ningbina paasi ninsal ni. Ni Yakubu bebu maa ni n-to Yakubu bebu maa m-purigi di n-zaala buyopɔi. Lala taabu buyopɔi maa nyɛla bunshɛli din kpa talahi litaafi ni. Ni 90 90 ni 190 nyɛla i zabi nyaŋi ni yɛlimaŋli ni ya chɛ ka ti gɔsi ni daŋani maa na o daa zabi ni o nya bɛ kpɛm alibarika maa. Bɛ daa dɔɣi o o dɔɣim ni zaa ku pun zabiri ni. Ho man yɛli maa ni ti mala niriba ayi ŋɔn nyɛ ningbina ni ni ŋɔn nyɛ siini. Esau daa nyɛla ningbina ni ka Yakubu nya siini. Ni ti zab ni nimmoa ni siini maa ni nyaŋi, amaa di bee nya bunsia din nya faɣafaɣa bee naɣinaɣi. Ni Yakubu daa ku zabidi ni o dia bi kpem alibarika ŋɔ. Ni dinzuɣu saansiya Esau daa ti yi o tuma kuna bee o daa yi o toosigu kuna ka kom mali o ka o yɛli Yakubu, Ti ma i zɛlɔ, ti ma i diibɔ bee la ka n di ka kum kom yɛ kuma. Di saha ka Yakubu daa yɛli o beli maa ni ti ma yɛlima ni yi lan ka bikpɛma maa ni nya bikpɛma pɔi ka n neei ti yi diibu maa ki di. Di saha ka Esau daa yɛli ni, A! Ka bikpɛntali nyuri faɣiri nyɛla bɔ, ka n nyuri nyɛla bɔ? Kum m-mali ma, kom maa yɛ kuma ni. Dinzuɣu lala taabu saha maa, Esau daa koosi o kpamtili maa n-ti Yakubu. Lala taabu di zia maa bee zɛsɛsi a ni daa moa maa n-wulisi ti ni dini nyɛ zim Yisa Masia zim. Lala taabu Yakubu daa zaŋla lala taabu zɛrɔ zɛsɛsiwa n-daa ti Esau. Di wulisi o dina ka o daa zaŋ n-da bikpɛm tali alibarika maa bee kpam ni alibarika maa. Ni Yakubu daa boori o nya lala taabu alibarika maa. Genesis suuri 29 di kaali 18 Yisa ni Yakubu daa yɛli o ba ni mani nya Esau i bi kpem la n-zaya di ŋɔna ni i di ka niŋ ma alibarika. Ni Isahaku mun daa yɛta mun daa yɛla o be kpee maa yɛli ni n yɛ kpini n dabisa paaya, amaa n yɛ niŋla alibarika ka na yi kpi. Dinzuɣu chama m bɔ chama n ku binkɔbigu maalo na n tima ka n di ka niŋ alibarika maa. Amaa Rebeka o pɔɣu daa wumɛ ka Esau ŋɔ daa gaari moo naai o daa maali o daa zaŋ Esau kpalin yɛli Yakubu ka daa zaŋ binkɔbiri gbaŋɔ n-niŋ o nuusi ni ni o kunkpan kuusi ni ka maali lala taabu zɛri nua n-dugi lala taabu ni o zi n-kpɛ o ba saani ka o di ka niŋ alibarika. Ni i gɔhi din daa niŋ o zasa di ŋmani di nyaa di bi dolisi di daa bi tu. Ni amaa di wulisi ti ni hali sokam zasa ti ban beni ŋɔ zasa ti zasa ka soli. Ni ti diya, ni ti diya din nyɛ daŋin bee bi kpeem alibarika maa. Ti ni yɛn niŋ seem nyɛla sai ka ti zaŋ a bi kpeem kpali maa bee bi kpeem ningbina maa n-yɛ. Din zuɣu ti zasa zaa ŋɔ beni ŋɔ, di tu ni ti zaŋ Yisa Masia n-yɛ ti bebu ni ka na nya lala taabu alibarika wa. Din zuɣu ka Rom din suri 13 di kaali 14 yɛta ni sai ka ti zasa zaŋ Yisa Masia n-yɛ ka chɛ dunia kɔrisi yɛla ni Yakubu bunsɛli kam da sa daa bi ŋmani Yakubu ni tooi nya alibarika maa. Bɔzuɣu o daa bi nya bi kpeema, amaa ŋɔn daa zaŋ Esau kpali maa n-yɛ bee ŋɔn daa maɣisi Esau ningbina nua n-kpe maa zuɣu. Din zuɣu ti zasa ŋmani niŋ lala, sai ka ti zaŋ Yisa Masia beebu n-yɛ, sai ka ti diya Yisa Masia ŋmani ho Yisa Masia pɔi ka ti ni nya lala taabu alibarika. Rebeka din daa ti niŋ lala ka Esau baŋ n-naai, o daa moora o ku hali o sunzɔma gba. Din zuɣu ka Jacob, Rebeka o ma daa zaŋ o n-chaŋ Padarama. So din daa pa buyi ni Yakubu beebu ni, o daa chaŋ hali nti paai Bɛtɛl. Ni maa muɣisi daa be ni, ni maa ka o daa zaɣisi n-nya dariga, ka dariga maa yi alizanda ni hali zaŋ paai tiŋgbaŋ ni na, ka o daa nya ka malaika nim sigiri ka duura n sigiri ka duura. Genesis suri 24 ni Naawuni malaika dima daa duuri ni ka sigiri na. Lala taabu dariga wurisila Yisa Masia. Wula ka ti yɛli ŋɔ? Lala taabu dariga zaŋa alizanda ni paai tiŋgbaŋ ni na. Ni John suri 1 di kaali 21 yɛda ni ka o daa yɛli ni yɛlimaŋli n yɛti ya ni Yisa Masia daa yɛli ni Naawuni niriba maa, Naawuni malaika din maa ni sigiri ka duuri ninsal bia maa zuɣu. Ni Yisa Masia ku kɔŋ nyɛ ninvuɣ so ŋun ʒɛ alizanda ni dunia sunsuuni ni tooi chɛ ka a paai taaba. Ni Naawuni daa yuwa Yakubu nini kura ka Naawuni daa lo alikawuli ni ŋɔna ni yaadim ni be namsi ni hali ka ti lamna n-diya lala taabu daa ʒi nyɛma la. Ni suri 24 di kaali 15 maa yɛli ni nin be i saani n ku chɛ n basi yaɣa kam zasa ka i wa nin be i saani n ku chɛ n basi ka ni ti chɛ ka n nangbani bahili maa niŋ paali. Ni Naawuni daa yɛta Yakubu ni nin be i saana yaɣa kam zasa nyin wa ka ni ti ʒii labina tiŋgbani ŋɔ ni ka n nangbani ni niŋ paali, amaa di zasa wa maa zaa tɔɣisi ni n kpa Emmanuel. Ni Emmanuel gbini nyɛla wula? Yisa Masia be ti ni. Lala taabu nua ka Naawuni daa bahiri Yakubu nangbani bahili ni nin be i saani, nin be i saani. Ni lala taabu nangbani bahili na kpalim be ni ni zuna bɔzuɣu ti zasa nyɛla siini Ibrahima siini bisi. Din ŋɔ lan wulisi Yisa Masia nangbani bahili zaŋ kpa ŋɔn daa yɛti n-tiri o nyaandoliba la, Matthew suri 24 di kaali 40. Yisa Masia ŋɔn daa duuri saa zuɣu, wula ka o daa yɛli? O daa yɛla ŋɔ: n nin be ya saani hali ni dunia ni ka naali. Ni din daa chɛ ka Yisa Masia chana ningbina ni. Wulisi ti ni ni Naawuni be ti sani. Hali ŋɔ daa chaŋ ka ti gba ti ku lahi nya o gba, o daa lahi tiɛri ti ni ni n daa chani na ni m buɣisiya ni m be ya sani. Ni Yakubu daa chaŋ o nyaɣi Leban yili ka daa namsi pam ni. Ni Leban daa nyɛla ninvuɣ so ŋun daa bi nyɛ ninvuɣ suŋ. Ni Leban n-wulisi bee ŋɔni m-buɣisi Sintani. O ŋmamsa daa ku ŋmanila Sintani. Ni amaa ni o daa tuma o daa namsa Yakubu daa namsa o nyaɣibɔ yini ni. Amaa yuun 40 nyaaŋa alibarika daa nya Yakubu dinni. Ni din pa buta ni Yakubu beebu ni ŋ-ŋɔ. Ŋɔn daa yi yi o nyaɣi maa yini n-kun Kenan yaasa, o daa wumya ni o beeli Esau daa chani na ni o ku. Dinzuɣu o daa zaŋ o maligu sesi ni o zaŋ n-chaŋ n-ti o beeli maa, ka daa chɛ ka o bisi ni o pɔɣa maa daŋ tooni ku dɔla. Ti mi ni maa daa nya Peniel. Genesis 42 di kaali 49 zaŋ paai 44. Ni ni maa Naawuni malaika ni Jacob Yakubu daa zaba hali ti nia bɛ ka Yakubu ka malaika maa daa bosu ni izab n-nyaŋ izab ni Naawuni ni ninsaadima ka nya nasara. Di saha ka Yakubu yuli maa daa taki nti Israel. Ni o dɔɣim ni Yakubu dɔɣim ni hali ni o ni di ŋɔ saha zasa o daa ku mala buni yini ni o beebu ni bee buni yini ni o teesa ni ka lala taaba buni yini maa daa nyɛla o boora alibarika. O daa ku boora Naawuni alibarika. Dinzuɣu o daa be Naawuni sani bee o daa moori hali ni Naawuni gba ka Naawuni ti yɛli ni ok n ni niŋ alibarika. I yuli nim boori i yuli nim booni Israel. Ti yi zaŋ ti maŋa ti Naawuni boori maya bee ti niŋ Naawuni boori ma Naawuni ni ti ti yu paala. Ni kpɔ Yisa Mas Yakubu daa nya Naawuni ŋun daa chana ni ningbina ni ka lala taabo niri maa nya Yisa Masia. Dinzuɣu ka Yakubu daa puri ni maa yuli Peniel. Ka Peniel maa gbuni nyɛla Naawuni ni daa bee Naawuni ŋun be Asia. Bɔzuɣu o daa nyɛ Naawuni ni daa ka bi kpi. Yakubu daa nya yu paali ka lan lebi ninvuɣ paali. Ni naali o daa chana Kenan ni ka daa da Sekem tiŋgbaŋ maa ka daa be ni hali m-paai yuun 100 amaa bun buyo daa niŋ ni. Ni nimaa seli daa niŋi ni o bisi daa chɛ ka ni bara nyɛ nagban kpem ni Sekem ban Sekem daa dam maa ka din saha Yakubu dabeem daa mali bɔzuɣu o tɛsa daa nya Sekem din maa ni chana ŋmɛ o. Ni di pa bunaasi ni Betel Yakubu daa yɛla seela ni Naawuni ina n kpalim bɛ n sani. I ni nya n Naawuni sɛlikam di sani n-zaŋ ti n la kpana n jemi ŋɔn daa po noli seem la, amaa o daa tam di ni ka daa ku kpalim be Shɛkɛm. O daa bi lan la Bɛtɛl ni o jem Naawuni hoo ŋɔn daa po noli seem maa. Ni amaa ŋɔn daa ti labina ŋ-ŋɔ ka Yisa Naawuni daa yɛli, ka Naawuni daa lan chana na Yakubu saha ni ŋɔn daa be Padanaram la, ka niŋ alibarika. Ka Naawuni daa yɛli ni i yuli nyɛla Yakubu, ka amaa i yuli ku lan booni Yakubu yɛsa pumpɔŋɔ zaŋ chaŋ i yuli yɛn nyɛla Izraɛl, ka daa bool o Izraɛl. Naawuni ŋɔn daa yɛri ti seem ku nyɛla ŋɔ. Ŋɔn daa bi tiya yaɣibi n-lab Bɛtɛl n-jɛm o maa zugu, di wuli so na o daa bi ŋɔn daa po naŋgbansia maa, o daa bi doli ka dɛde. Ni amaa di nyaaŋa ŋɔn daa tuya lala, Naawuni daa yɛl o ni pumpɔŋɔ nyini yiɣisi ku nya bikpeem maa. Kpɛya, Yakubu daa yi lebi bikpeem maa ni yɛlimaŋli. Ŋɔn daa puli ni Bɛtɛl, Bɛtɛl gbini nyɛla Naawuni yili. Ni Yakubu bebu ni purigiri yumo maa tɔrigin la, ka ti yɛ kpɛya purigiri buyila ni o bebu maa ni. Ni daŋin purigiri maa o bebu maa ni maa daa ku nya o daa ku mɔra ŋɔ ni niŋsim n-nya Naawuni alibarika o bebu ni. Din pa buyi maa ni nya o bebu maa ni maa nya ni o tɛsa da yɛn nyɛla ŋɔn yɛ kpalim n-zali yadawa, ŋɔn na yɛ kpalim n-tugi n yadawa, ŋɔn na yɛ kpalim n-tugi Naawuni soolwa n nyaaŋa. Di pa bunu maa o bebu ni maa ya ni ŋɔn daa kɔŋi Isifu saansia maa o daa bela dahazibisa ni, o daa bela suhusaɣiŋ ni. Ni ŋɔn daa mali biseba maa zasa, Isifu n-daa nya ŋɔn mali yɛda. O daa wuli Isifu ka daa maali kpali nyaɣitili kpali suŋ nti, amaa ŋɔn daa niŋ lala maa zuɣu Isifu baya maa zasa daa zabila Isifu nyuui. Lala maa nua ba daa kuɣusu, lala zuɣu ba daa kuɣusu nti ban daa niriba ni o chaŋ bɛ daabitali ni ka kuna yɛl o ba kuuni. Lala maa zuɣu o suhu daa saɣima, Yakubu suhu daa saɣimya. Ni o tɛsa ni daa nyɛla Isifu kpini. Suudi 75 di kaali 3 zaŋ paai 4. Hootin daa pun yɛli maa Yakubu daa maali kpa suŋ n-ti Isifu, ka Isifu baya maa daa zabiri nyuuli. Amaa Yakubu daa ti lahi nya Isifu yaasa, ka ŋɔ ŋɔn daa beni Ijipt hali paai yum 90 pɔi ka Yakubu daa kpi. Di ŋɔ daa niŋla lala bɔzugu Yakubu daa ti wum ni Ijipt tiŋgbaŋ ni dibu na be beni n-kuɣisira. Dinzuɣu o daa tim o biisi maa ni ba chaŋ n-chaŋ n-da dibu maa ni. Di daa malila lala hali ka ba ti baŋ ni Josef n-la, ka Josef daa chɛ ka ba chaŋ n-zi o ba ni o daaŋ maa zasa na. Dinzuɣu Yakubu daa nyɛla 140, yum 140 ka daa kpe Ijipt. O mi daa nyɛla yum 149 ka daa kpi. Dinzuɣu di ŋɔ wusi ni o daa be Ijipt la yum 100. 90. Ni lala taabu saha ŋɔ maa, o daa beni ni Yakubu yuun 90 pɔi ka neei kpi. Ni Genesis suuri 48 di kaali 45. Ni Yakubu ŋɔ daa tɔɣisi nti o biisi maa naai, o daa wuki o nɔba n-tom garo maa zuɣu ka daa vuusi o naali vuusim ka daa chaŋ m-paai o yaadima. Ni tiliginsim lahabali wa buku ayi la ni di tɔɣisiya zaŋ kpa lala taabu daazii wa. Ni lala taabu kum ŋɔ n-daa nyɛ kum sia ka litaafi yɛli ka daa nyɛ din veela. Ni sɔsɔdaabu suŋɔ ŋɔna o daa tɔɣisi n-ti o biisi maa zasa ka daa zaŋ o nɔba n-wuki o nɔba n-tom o bundua zugu ka daa vuusi o naali ka daa chaŋ o yaadim ni. Ni Yakubu dabeem daa bi mali o zaŋ kpa o kum maa zugu bɔzugu o daa mali suhudua. Ni o daa diya bikpeen alibarika maa ka daa zaŋ lala taabo alibarika maa n-gba ti Yisifu. O daa tuui la alibarika buyi bɔzugu o daa tuui Shɛkɛm. O daa tuui Shɛkɛm. O daa tuui Shɛkɛm ka daa yɛti Joseph ni o daa zaŋ binshɛli kam zasa ŋɔ daa mala o daa yiɣisi ba zasa waɣazu alibarika sia zaa ŋɔ daa mala o daa zaŋ ti ba. Ni Jacob nyɛla ninvuɣ so ŋɔ daa si ʒe ni Naawuni dɛdɛ. Naali maa o naali beebu ni maa nyaa ni o kum maa o kuuri maalig ni ŋɔ daa nyɛ seem ni ban daa sɔɣi o seem. Ni ba daa zaŋ Yakubu niŋgbina maa ba daa zi a hali n-doli dɛdɛdɛ taaba nti labi Kenan ni Shɛkɛm n-chaŋ n-sɔɣi o ni. Ni Ibrahima, Sara, Yakubu ni Rebeka zasa ba zasa ba daa sɔɣi ba la ni. Ni Yakubu kum maa ni maa Yisifu daa na kpali nyaa ninvuɣ titali Egypt ni lala maa ti ni baŋi ni o kuuli maa o ba maa kuuli maa daa ku titali ba zasa daa ku dola wuu hali chaŋ nti sɔɣi o ka na daa labi Egypt na yaasa. Ni Egypt ni Canaan di bi waɣi ni ba daa dolli na hali na Egypt daazii ŋɔ ku sɔbɔ Canaan min gba daazii ŋɔ ku sɔbɔ ni Jordan kurigila ŋɔ ni ba naan tooi chaŋ n-dɔɣi sokam m-paai amaa ba daa gɔliga ŋɔ hali nti paai Canaan ka ni daa labi Hebron na ni sokama ka ba naan tooi zaŋi faɣafaɣa sooli ni amaa ba daa dola ŋɔ bɔzugu Naawuni daa boora o wusi ba Israel din maa ŋɔ yɛ gɔlim yoo maa ni sin hali nti paai Canaan ni. O daa wulsidi ba ni ba tee yi Egypt bee dɔla lala. Ni amaa pɔi ka ba daa ti yaki Jordan kuliga maa, ba daa zaana yaɣasiya. Ni Genesis sura 50 yɛn ni ban daa ti paai yaɣasiya na ka bɛ booni ka Atad, Jordan yaɣa kaŋɔ maa kuliga maa yaɣa ka ba daa kumiya n-ni pam ka daa zaani ni dabaya pɔi n-kumna ba ba maa zuɣu. Ba kɔi mu ni dabaya pɔi ka ba daa kumna. Ni di ŋɔ gbuni nyɛla ban daa buuri buna yaɣasiya maa ni di daa nyɛla yaɣasiya din nyɛ kasi ka du ni ba daa ti ŋma ba buna ba daa zi anchɛ bɛ ni na n bu'a ka yeli a n zaŋ ba buna maa n chaŋ ni ba daa zi ani na ka ŋmɛra ka piɛhila zera ka yeen na bɛ yeen maa piɛhi maa ni za saɣari la n chaŋ ka chɛ an n boori la. Lala taabu nua ka Yisa Masia daa wulsira. Ni Matthew suri 3:12 yɛ ni o mali bunyerigi maa o nusi ni o ni yeli ka saɣari maa yi ka chɛ bunviɛla maa ka saɣari maa ban ti nyu'a ni ban daa yaki Jordan kuliga maa ba daa na kpalim n zaani ni ba daa zaani ata n kum ni ka gbini nyɛla ni ata gbini nyɛla moogosi maa ni ŋmanna ho agbaku ŋmanna ho bumbula ni yaɣasiya daŋ ni ka Naawuni tɔɣisi zaŋ kpa goosi ni nyɛla Genesis suri 3:14 ni maa Yisa Naawuni daa yɛta Adam ni nyin tum n burigi maa zuɣu pumpɔŋɔ sai ki i kɔ tiŋgbaŋ sai ka goosi kusi pɔi ki nyisi wɔligu ka na nya ka nyɛ i niriba ni di. Yisa Masia gba daa tɔɣisiya zaŋ kpa goosi ziya ŋun daa tɔɣisi zaŋ kpa pukparila ŋun daa buti o neema la. Ni ninsal kam di sa mali goosi o beebu ni. Ninsal kam di sa mali goosi dinzuɣu ka ti kuhiri taaba ni ti ni din tu ni ti tɔɣisi suŋa ti tɔɣisi kukoli n ti taaba la ti tɔɣisila yɛltɔɣa sa an kuhiri ti taaba ka di beeri ba yɛltɔɣa sa an nan bee talana yɛltɔɣa sa an yɛ kusi talana. Ni ban daa buuri buna yaɣasiya zie ka ba booni Ataawa ni ka ba daa zaani di min daa pɔla Peniel Ata daa pɔla Peniel ya chɛ ka n bua lala bɛ bunɔ yaasa Kenan ni ŋɔ ni kulisiya ban daa booni Dead Sea la Dead kuliga la bee kum kuliga la ŋɔ ka Jordan mini gba ŋɔ. Jabe mun nyɛla yaɣasiya. N-ni ka Yaakubu daa zab ni Naawuni malaikanima. Ni ni maa kul bili gba daa beni ni ka daa nya kul bili paa ka niriba pam ni nyaŋ n-kpe bɛ ni. Ni ni maa daa bi zooi ka niriba ni tooi n-zani ni. Niriba pam ŋɔ naan tooi n-zani yaɣisiya nyɛla Atad maa ban daa buri buna yaɣisiya n-ni ka paali maa daa zooi ka niriba ni tooi niriba pam ni tooi n-zani bɛ ni. Ni bunshɛli din daa niŋ maa daa nyɛla bunshɛli din kpa talasi Yaakubu bebu ni. Naawuni ŋɔ daa ti tak o yuli maa Yaakubu n-lebi Izraɛl din maa di daa nyɛla bunshɛli din kpa talasi. Bɔzuɣu goosisi a ni daa be o ni maa zasa, Naawuni daa yiɣisi a zasa ni ka yi puhi o yuli Izraɛl. Ni ba daa ti paai ŋɔ o kum maa nyaaŋa, Yaakubu kum maa nyaaŋa, ba daa ti o niŋgbuna maa m-paai bɛ ni na, ka n-tiya Naawuni ŋɔ daa niŋ bunseeli bee Naawuni ŋɔ daa lo alikauli bee Naawuni ŋɔ daa tak o yuli seem n-ni maa. Di kaya ba daa din kpiɛri ni kukɔ, amaa ba gba daa mala ba te sani ni din daa niŋ Yakubu maa zasa di gba ni niŋ ti. Di zugu a ŋɔ zasa daa bela ba te sani gba. Yisifu daa bamsi n-yiya o ba bebu ni na. Ni Atad maa ban daa ti paai ni maa daa nyɛla bunshɛli din kpa talasi din daa niŋ Yakubu bebu ni. Ni Sam suuri 44 di kaali 14 ni Naawuni vuhim miri ban kam zasa sufu saɣim ni ni o tiligi ban yiɣisi ba sisisi aŋgurigu maa ni. Naawuni bɔra o yiɣisi gosisi aŋ kam ni sabiti ni. Ni Aizaia 41 di kaali 10 gba yɛti ni, N ninvuɣ shɛba ban ka beri mala, ninvuɣ shɛba ban ka beri mala, ka di ŋmanila hoo ban buri buna yaɣisiya maa, man wumbu seli ni, ni lala taɣibu ni maa nyaaŋa, Yakubu yuri daa ta ka leei Izraɛl ni ti ma nyin zasa sum ni ti nya yutakili, ma nyin zasa sum ni ti nya bebu paali hoo Yakubu ŋɔ daa nyɛ seem. Ni ti ti paai lala taɣibu daa ʒii na, ban buri buna yaɣisɛsa maa nya yaɣisɛsa bunsɛli kam ni sa din bi nya suŋa ti bebu ni ŋɔ yɛ yi, gosi maa ŋɔ yɛ yi, beri maa ŋɔ yɛ yi. Ni seki nyaŋ n-baŋ ni nyaŋ n-baŋ bunsɛsi nyɛ bu boori i ni i bebu ni ŋɔ nyɛ bunsɛsi ni ti gosi ŋɔ nyɛ bunsɛsi ka yisi a i bebu ni pɔi kini ni nyɛ vuusim. Ni n-dam Pita suri 2 di kaali 21 ya ni ka ba booli ya ni zaŋkpasi la ni Yisa Masia ŋɔ namsintia la zuɣu ka ŋɔ ni nya ninvuɣ so ŋɔ n-chɛ nɔpɔŋ bɔɣi seesa ya ni dɔla ka di niŋ ya dɛdɛ. Ni ti ti be muɣisi ni dini n-chɛ ka ti nyaŋ n-zam ka ti nyaŋ n-dɔla dɛdɛ Yisa Masia ni. Ni n-dam Pita suri n-dam Pita suri 4 di kaali 1 maa yɛli ni din sugu Yisa Masia ŋɔ namsi niŋgbina ni sai ka ya dɔla la taɣibu nua ni ban kam zasa namsi niŋgbina ni ban yɛn nyaŋ n-zaɣisi zina bee taali ba bebu ni. Ni Yakubu bebu maa wurisi ti la bebu sia ka nyɛ nyaŋ ni bebu. Ni o daa zaŋ o maŋ n-zasa nti Naawuni. Ka Naawuni maali malu n zaɣili dede. O bebu n wulisi ti ti bebu ŋɔ ye benisi. Yisa Masia bebu gba wulisi ti. O wulisi ti ni ti doli o napɔŋ buɣi ni n susia ni ti ku zɔri namsi sese an kamdi sa an ka Naawuni zali m paai ti bebu ni na an ye siɣisi ti n zaɣili dede ka ti nya ningbin paala bee hoo Yisa Masia ŋɔ nyɛ sen ka ti niŋ ti lebi Israel n susia ni ti niŋ tugi lala taabu tuma ŋɔ zaŋ chaŋi ka Naawuni niŋ tum o tum sesa ŋɔ boori ŋɔ tum zasa ti bebu ni ya chɛ ka ti susi ti ba ti pusi nyin suŋ ti ni alibarika sesa nyin zaŋ ti pusi nyin tum nim tum sesa an kamda sa ti bebu ni maa san sesa di beera san sesa di nya muksi ama suŋum ti hoo Jacob bebu ni tim ti yupaala ka ti ni nya nyaŋ ni ka ti ni nya bikpɛn alibarika maa ti pusi nyin suŋ ti ti bi sumsi a ŋɔ sia zaa ti pusi Yisa Masia yuli ni. Ni hali di ŋɔ zuɣu ti bɔra ti zaŋi ti piini n-ti ti maŋ zasa n-ti suŋim ti ka ti tisi ni yɛda ni ka i baɣa be lala taabu piini din maa ni kini sakindiya ti suŋim ti alibarika niŋ ŋun kam zasa zaŋ o maŋ pa talima bee seli kam zasa pa talima nti ti pusi pam ti suhura a ŋɔ zasa n yiri i bi gaŋa Masia yuli ni ya chɛ ka ti zaŋ piɛɣibu n-ti Naawuni.